Kardom. Kachesar YouTube channel ahin pen neli Amarsing Rongpi, nanglitum aphan ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Isi ili Karbi atum kachedeng nangji ke la-anlo. Lake sot alamlo. Sot alam pulote ilitum chedengvek nangji. Sungkrung, sot ahormu ke, tebonta chedeng nangkokpo. Jongsi ilitum pirthe along rengdunji pulote sot alam ke dengvek nangkokpo. Lasi ilitum isi ot do, labang ke ilitum ilining thirthe, thirthip kalidet. Pi apotlo? Ilitum chingri ta chingri un-edet titi. Lake pi apotlo? Ining kethirthe apot, ining matha thipthedet apot. Si dak kacheton avedet titilo. Si non ilitum chelangdam-iklang, ilitum ining, ilitum ingsirnang lapen dam-iknang, ilitum pi apotsi laso ot dokoklo. Laso ot kedo ajoine ilitum ining thirthe ajoine ilitum kemanghu ta dokoklo. Kemanghu dolo pulote chini nangpo, kemanghu pi apotlo lo ho pu isi confusion dokoklo pulote lake chini nangpo ilitum, lake ilining angkur chesak pame-medet pulo. Laso apotsi ilining ta thirthedetlo, kethir avedetlo. Lasi ilitum chechinine kopi athesi ili Karbi atum ning thir avedetlo, pi athesi kapirphar dokoklo, isi matha thipthekthedetlo. Thengpi angkur le avelo pulote lake purdutpo lapen tomon kebut aling tinsi ihit jamponphak, ihit jamponphak lasonsi chemanpo. Tomon kejam aling si dunpo. Lasonsi monit aning thirthelo pulote lake isi matha hoihoi, isi matha hoihoipo, isi matha thip un-edetpo. Lasi ilitum pi athesi angkur ilitum thirthedetlo. Lake ilitum methang aphan chechininedet apot. Lasi ilitum methang aphan chechini pulote ilitum pirthe along, nature along ilitum kopilo, labang chechini nangkokpo. Ahokpet ilitum aphan nangkepinjong ke kosonlo, koson a-otlo, pen plangmena ateng pen kopilo ili ke pu la chechini nangkokpo. Non vokek pusita, vokek pulote lake vokeklo, plangmena si pinchonglo, plangmena atengsi isi a-ot dolo. Lapen vo-ak lote vo-aklo, lata isi a-ot dolo. Lake chelar un-elo. Jongsi vokek abang vo-ak chekrongrong, ba vo-ak abang vokek chekrongrong pu lake chokchedetpo. Tame a-ot cheprek jam ke. Lasi jongsi vokek abang ta vo-ak chetinrok pute kemanghu dokokpo. Vo-ak ta vokek chetinrok pute kemanghu dokokpo. Lasonsi ilitum ta ili komatlo pu ilitum chini nangkokpo. Vo ke volo, lata volo, lata volo. Tepon seta labang vokek, lake vo-ak ke. Lasonsi ili ta monit ke monitlo. Tepon seta ilitum komatlo pu abang chini nangkokpo. Lasi sonthan ateng ilitum chelangdam nangkokpo. Anthropologist atum mate monit akheipi aputhak katarlip pen kacharli atum, kachini atum, thek kere atum pulo monit akhei ke phli do, jasemet ke monit akheipi phli do. Lahai atum ke Caucasus pulo, Caucasus race pulo. Amonit atum ta lason arje lang tha, lahenlo Caucasus atum arje. Lapen arloso atum lasonlo. Laso aphi ke kopilo, Caucasus race lo lake, lake lahai atum abang ke Mongolian race pulo. Hala Taiwan along indigenous kedo pari amonit atum. Latum aphan ke Mongolian race pulo, mate do-iklang China ason, China along kedo amonit atum tata Mongolian race lo, celebrities atum langdam-ik nang. la alangli ta Mongoloid race pen lo, lapen la alangli Thailand along kachethangpik inut lam arjan along kachethangpik abangphu lo, lata alangli ta Mongoloid race lo, arjulangno. Labang ta Myanmar pen inut celebrity lo, lapen lahai abang ke ha Cambodia pen abangpi lo, Cambodia lo lata, labang ke Philippine pen lo. So lahai atum abang ke Mongoloid race pu lo, amonit atum aphan, lahai amonit atum aphan ke. Lapen puthot langdam thunang Mongoloid race aphi pilo, Negroid race pu lo. Hala Africa, la jasemet Africa along kedo abangphu atum, amonit atum aphan ke Negroid race pu lo. Lason lo arje ta. Lapen laso aphi dolang Australia along kedo abarim akhei atum, Australoid race, lahai atum lo. Lahai atum lo. Ante non ilitum Karbi arje chelang nang, ilitum arje ke lason lo. Lalo, lason lo. Lason lo. Ante ilitum arje chelang pame pen koloso a-race, mate koloso atum pen lo kachinglit ke ilitum. Latum pen ma kachinglit. Mate latum pen ma kachinglit. Mate latum pen ma kachinglit. Mate latum pen ma kachinglit. Ilitum kachinglit ke latum pensi kachinglit. Si plangmena nature along langdam-et te ilitum ke Mongoloid race pu lo. Then Mongoloid race pu lo, lasi ilitum ke lapu nathu pen lo keplang ke, la Asian, Mongolia, China pu malomsi keplang lo. Thek kiri atum ili Karbi atum aphan kipu ke konat lo keplang ke ilitum. Labang chedeng nangkokpo, chedeng nangkokpo lake science alam dokoklo, sonthan alam lake fact alam, lake ahok alam lo, sot pulo. Ilitum ke sot chedengdedet apotsi isi kesung dokok te sot puke dengvek nangkokpo lake, truth puke. Hu hako pen ilitum do sot recho aphan kroikredet pulote lake sot alamthe mate truth kekroikre ajoinesi sung nangkok te monit ke. Lasi ilitum ta komat lo ante pu lake sot alam pen ke ilitum keplang ke lapu Southern China, Tibeto-Burman pulo. Ilitum keplang ke lapu jasemet angkur, ilitum ahok pen angkur abangke lapu Southern, lapu Western China, lapu China, Tibet, China lapu malom lo. Lapen ilitum abangke genetically ta lahai atum lo Tibeto-Burman. Lasi ladak abang ilitum labang chedeng nangkokpo. Ilitum genetically ke lapu atum lo, hala pun atum pen lo. O phusar phisar atum ke hadak lo angkur abangke. Tebonisa, ilitum nohok le do sita, England le do sita, Australia nohok le dodam sita, ilitum angkur abangke haladak lo. Haladak ke ilitum mate India along, Indian citizen, Indian aso lo ili ke. Tebonsi ilitum angkur abangke haladak abangke chedengvek nangkok. Lasi laso roots abang mate angkur abang ilitum chechinine pulote, chedengde pulote, ili ning ta athir avedetpo. Lake mane apu akhei aphan kephlak lapu kelangset pu alam te lake ilitum methang kachechiniji aputhak. Lapen isi ili Karbi atum isi ot do, ilitum ke khei krehini pen ta chetongdun-et, chemeli-et, lapen cheme-et, ingsam jenjan, bang akhei pen kechebohong kechehuri pu lason ta ning hanghe. Amatsi ilitum abangke do-an aphan ta aning pao-edetji pu lason a-ot do. Isi lake mepik a-ot lo, isi lake ilitum greatest strength pu ta pulo, ajakong kedo, kemepik ajakong lo labangke. Tebonsita la henlo ilitum a-greatest weakness ta. Lahenlo ilitum ajakong, ilitum aphan ajakong nangpave ta la amat lo. Athema ilitum bang aphan matha thupik amatsi methang aphan chetene popo, methang aphan ke isi ardi chipipedet titi. Laso ajoinesi ilitum ining ta thir-o-edetlo. Laso ajoinesi bang kipu alam ta arjudundet titi. Lapen pupu isi ning kangduk dokok apot bang khei aphan ta manpeng pi-o apotsi laso ot dokok. Tebonsi labangke ihin langdam-et pute la kemepik a-ot lo. lake Arnam ot pu ta pulo. Tebon si ihin abangke emethang aphan ta chepasungdetpo, emethang aphan ke chelangledetpo. Methang avan ta chipi-etpo, athema bang aphan ta inghon thupik ke. Labang to. Lasi ilitum abangke non abangke angbong si nangkokpo, athema ilitum ke komatlo pu labang chini nangkok. Pi athesi lason ining kepherphar dokoklo. Pute lalo kechengsi abangke ilitum angkur abang chedengdedetlang, ining arlo subconscious, conscious along chedengdedetlang. Lapen ke isi abangke ilitum bang akhei pen chemepik amatsi bang ajutang, bang akamatha ahiui anta ining arlo dodun-etlo, ining arlo isi kekroidun ason dokok titilo. Amatsi ilitum lason anuttin si kaprek at ason nangnang athe bang 12, komat ma aning kedok, lason bang komat ma kecheme, ko laso anglum si dodun ma, lason ateng si endundetpo. Amatsi lason ot ta dokokpo, amatsi ilitum abangke 12, khei 12 lason a-ot, mate ajutang, lahai aning kematha, lason ade a-ot ta dokoklo. Laso apotsi ilitum ahut pen ke chetongtedet. Tebon si ladak labangke lake lason do. A man is known by the company he kept. Ilitum konatsi kechelangdun ma haladak si a-ot rim. Lasi labangke hala kerimdunpo alam chotlo. Ilitum non cheprekjam pusi ilitum a-ot binong abangke hala. Halalo, hu phisar phisar atum kedo, halaso pen akamatha hu lahenlo. Ilitum ahokpet ke, ilitum aning ke, aning akamatha ke hu lahenlo. Lahenlo neli ahin pen kachechardam, lapen laso abang ilitum angkur chechini tik pulote isi ining kethir ta avedetpo, kachingri ta avedetpo, lapen ke ilitum kachetong ta avedetpo. Kurvangthu.